Ameneyu ndi Elijah Mike Banda. Elijah Mike Banda tikuona pano wamangidwa wanjatidwa ali mchitolokosi cha apolisi. Iyeyu kumuzenga mlandu. Okay, wala kwajani fuso ndo wala kwajani. Okay, kulakwa kwa akuluwa akuti mapost awo apa Facebook atakudzetsa chisokonezo ziwawa mdziko. So post yoyambirira yawo inali kuti it is deeply unfortunate and troubling that the High Court of Malawi has taken an inordinately long time to rule on Honorable Chiwendo's bail application. While he remains on remand without any formal charge, detention for over 2 weeks without charges is not only unjustifiable but clearly unconstitutional, unlawful, and illegal. That a court of competent jurisdiction would take more than a week to determine a straightforward bail application is difficult to comprehend. Anyway, it says anyway, akuluwa akudandaula kuona kuti even high court yukanika kupanga rule pankhani yukanika kupereka chigamulo pankhani ya Achimwendo Banda pa belo yawo imene anapanga apply. Zimene zizi sizili mu constitution, zimene zizi ndi kuphwanya malamulo, ndi zimene zizi. So actually iwo wanethu akudandaula, iwo wanethu akublasha koti chifukwa cho osunga Achimwendo Banda popanda kuapatsa belo kuti atuluke kumene ali kucha. So post yoyamba ndimeneyo. Yachiwiri ndiye akuti misewu itha kutsekedwa nkuyatsidwamo matayala, mashopu atha kutsekedwa, ena kuswedwa, katundu kubedwamo. Munayamba mwalingalira ngati kuti chingachitike nchiyani tsiku lina lake Amalawi wochepa kungodzuka ndi mkwiyo nkulowa pa msewu kujoyinidwa ndi chikhamu, zolinga zosiyana, zionetsero zodana ndi kusungidwa wopanda mlandu, akusungidwa Honorable Chimwendo Banda kumaula kuja apa ngati As I speak, anything is possible as days go by. Moto utha kuyaka muno, anthutu akukumana nakambirana kusaliko, ndipo mmodzi atha kuyambitsa sitikutinso ndateromu muyambe kundisaka ndi ma warrant of arrest ndangokuchenjezani. Post imeneyo ndi anamba 2 imene akulu amenewa Elijah Mike Banda awatapita nayo kuwapititsa ndithu kuchitolokosi kuti akalongosole bwino. Ati post yawo ikupanga incite violence, itha kuyambitsa ziwawa. Iwo watu akuti akumenyera ufulu wa Achimwendo Banda, Richard Chimwendo Banda. So nkhani imeneyu ndiye kuti mkulu ameneyu amutsegulira mlandu umenewo. Ndi nkhani ina mukaimva masamba mchezo kuti zarani maposti amene amapanga posti mkulu ameneyu nda amene wawa ndithu onena kuti iyayi musandisake, komanso iyayi titha kuyambitsa mademo kuotcha mateyala bla bla zambiri zochitika. So guys, what's your maganizo anu ndi otani pa nkhani ngati imeneyi?